creemos en tu cruz redentora, en el sufrimiento que purifica, en el dolor que madura, en la humillación que purge, en la fortaleza de los débiles, en que en todo sufrimiento sigues sufriendo tú, en que todas las cruces de los hombres son también cruz tuya. Adoramos tu cruz salvadora, no porque sea grata, sino porque es tuya, no porque nos guste, sino porque nos robustece, no porque nos humilla, sino porque nos recuerda a ti, no por lo que es en sí, sino porque te significa. Nos adherimos a la cruz, aceptándola sin rebeldía, responsabilizándonos de sus consecuencias, no rehusándola ni excluyendo el hombro. Besamos reverentemente tu cruz en la llaga de los enfermos, en la herida de los perseguidos, en los humillados, despreciados y caídos. Proclamamos el mensaje liberador de tu cruz con nuestra vida crucificada al mundo por ti, con nuestro servicio a los demás hermanos, con nuestra disponibilidad a todos, con nuestro compromiso eficaz y verdadero. Esperamos que con tu cruz se hace triunfante por la resurrección también, nosotros triunfaremos contigo, Señor. Oh!